Ibaca bami okko wae, nappa iwerru, nappa ipittikeng matanna, nappa ipinungeng. Sisanya. Yako tama yatu ayae, yatu wae pura bacang onna li, massu yatu jingnge. Kenapa ulama kita itu dicium tangannya, anak-anak kita disuruh cium tangannya? Mage, Pak? Nasaba tangan ulama yang mengajarkan ilmu itu pernah bersentuhan dengan tangan gurunya. Pura sigessa limanna gurunna. Iyaro gurunna, pura sigessa onna limanna ro, gurunna iyaro pura to sigessa limanna sibawa gurunna. Dari gurunya itu ketemu dengan gurunya, juga sentuhan dengan tangannya. Lettu okko sahabatna Nabitta sampai kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kita cium itu bukan tangannya secara hakiki, tapi barakka pole okkoe Nabitta sisumpungnge limanna matterru de nengka nappettu, itulah yang kita cium barakahnya. Itu yang banyak orang tidak tahu, Pak. Kemudian kenapa kita melihat mukanya ulama? Magi tau panrita, ya ku ya ka tania ka ulama, saya masih khutbah, paccarama, Mak. Ulama itu yang luar biasa, Pak, ilmunya. Saya ini hanya memindahkan ilmunya para guru-guru. Jadi itu matanya pernah ketemu dengan mata gurunya. Yaro gurunna pura to siruntuk matanna gurunna. Gurunna yaro pura siruntuk matanna gurunna. Misalnya yang dari As'adiyah atau dari DDI. Majjamaki sibawa gurutta. Misalnya gurutta Profesor Doktor Fachri Wajdi. Itu gurutta Profesor Doktor Fachri Wajdi pernah salaman dengan gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle pernah salaman dengan gurutta Kiai Haji As'ad. Gurutta Kiai Haji As'ad salaman dengan gurunya yang ada di Mekah. Guru yang ulama yang ada di Mekah itu salaman dengan gurunya dulu sampai kepada baginda Rasulullah. Itulah yang disebut dengan sanad turun ke bawah. Seperti mata rantai yang tidak terputus. Iya. Makanya irissa ka makkeda pole kenroi ilmunna paddissengenna iya, niga gurunna. Manessa. Aja na deni rissa kada kega gurunna tappa mappasala bawang. Nappa kacio-cio toni. Iyana riaseng saluman jahula, alena pusa na idi napaccio to pusa. Ini penting ini. Kemudian, aga barakka melo yalokko nabitta? Makkuye. Saya tidak bisa kaji secara keseluruhan, tapi yang jelasna, aga maladde ipurio rennu ri lalenna sininna pakkasiwiangnge? Hanya dua. Dua mia, pammase nomoro siddi, syafaat nomoro dua. Iya maladde ibutuhkan. Iya ko pammase jalurna Puang Allah Ta'ala, tidak ada yang lain. Degaga makkeda pammase pole ko pammase, de, Puang Allah Ta'ala malengi pakkamase tauwe. Makanya iya ko engka tau cedde ibadana natakko iyaro ibadana cedde nassabari niamasei, aja taprotes. Itu hak prerogatifna Puang Allah Ta'ala. Iyana riaseng pammase. Tania urusatta. Tapi dena to makkeda ibadah maraja, makkeda to panrita pahakikie, aja muacapa ibadah mabiccu'e, nasaba wedding okko itu nataro pammasena Puang Allah Ta'ala. Aja to mubanggakangi ibadah marajae, nasaba aja kamma de namasei Puang Allah Ta'ala. Kega nasi ibadah biccu, maega? Bali bolata ibantu, engka tau mogo otona isorong, engka laleng okko yolo bolata maggoro, loki malengi batu nitutu atau tanah nitutu, memperbaiki jalan supaya de namasessa tauwe. Aja tosi na to makkibua polisi tidur. Mapeddi maneng isinna teko laloi. Kan gitu? Iya, iya. De to gaga to marawi makkibua polisi tidur to? Hah? Iya, lao-lalo ki laggai. Iya. Itu dosa jariah. Polisi tidur itu dosa jariah. Iya. Siaga tau mola iya tu masussa mana pappeneddinna, seko tu tau mancaji masalah ko ri seseta. Iya. Tanama-nama iyaro, Pak. Dena magampang iya tu. Tasakkamai makkeda dianggap biasa, tidak. Iya, iyaro mesa makkibua saba lo memang ni bongkarai. Iya, lo poda memang ni. Biasa to tu engka tau mappepacci wiri laleng, nappiangi serrina loko tangana batae. Otak tanah. Jangan. Justru disuruh ketika ada batu di situ, singkirkan. Iya. Nasaba magai, jalanan itu bisa menjadi amal jariah. Makanya ko engka galutta natuju laleng, maupaki tu, apa de tu naulle nalai bija-bijatta tu. Selama engka tau molai de napaja lari appalanna itu. Oh, tau mappaladde tu, Pak, nalai ja laleng te tanana. Atau dijadikan sebagai tanah wakaf. Woi, luar biasa itu. Iya. Nasaba magai, iyanatu yappunnai matteru. Pura pitu wakkapagakang gaganya punnai, iya ku isalaini, tauwe mi malai. Iya. Aja takkada tanaku galukku maga, iya, iyako mate. Iyako lakkai mate, bainewe. Lakkai munri tu malai. Makkiro. Makkeda baineku lo poji lakkaiku, iya tapoji sani ko tuo mopi. Iya ko mateni. Degaga tau meppa benni lakkainna ko bolana tellumpenni ko mate. Paling assiwenni makkeda lemmani. Iya. Makkotoro sibalikanna. Iya ko idi makkunrai mate, baine munrimi tu pake. Iya, masa iya de nabbaine lakkaita ko mate, tuoki lagi melo mabbaine apalagi ko mate. Poda memenni. Iya ko de tamateppa rewaki tanai matu, tapatuda-tuda memenni. Makkeda kira-kira mabbaineki, Pak, ko mate ka? Palinga makkedami taromi rita. Palinga mitu jawabanna. Iupasengngi, engka moga yappunnai. Ko wija-wija rennuangang, aja tarennuangang wija-wijatta. Aja tarennuangang. Ikiri lo Jupanda makkulia, iya natalipo ko cappu idina. De nengka natalipo mappamago makkeda madisi-disi moki ga tu, Pak, madisi-disi moki ga tu, Mak, purani ga manre, de nengka. Manessa tuoki, apalagi ko to mate. Ya kan? Nona wegere. Nappa ni mega taneki, aja na anakta, idi nangkai hadere, kasiaga tasiareki burukna tomatoatta laleng nasitaung ero matewe. Kedua, idi lagi mappahangi agama, kedua tasiareki burukna tomatoatta, apalagi wija-wijatta de nappahang agama. Agami rennuang apa, Bu? Mappasipulu tanaki, engka galu iya, engka dara, waramparang, engka ulaweng, maega engka itaro, engka gaga iya cinna yanre de nielli nasaba engka-engka melo ipakengka. Tapi mateki matu sapuri pala cappa'na tu. Dega yappunnai. Mallagai wija-wijai monri idi calla ko laleng kuburu, jama-jamang mate iya tu. Iya. Tenang-tenang gare. Aja na to mabela jolo mabbicara wakaf, iya mo sekka e jolo he. Manessa hanya 5% kalau pertanian. Ulawengnge 2,5%, mal 2,5%, walet 2,5%. Iya. Iya ko galung nasaba pertanian memang kita di sini pengairan 2,5%. 5% kennai. Makkedapi ko ji carana namai ki reke-reke sekkana na idi maggalung, na tak cocok ni. Idi maggalung tapi tene di patuo asewe. Pakene idi patuo ase de naga paggalung de naduppa ase. Nappa ni di paggalung aja je tak dareke. Makkeda cedde duppa maje nangka taseng cedde taduppa, na sikarung itu tapanona 20 karung taduppa. Manengka mana taseng cedde. Iya, tak dua pante minampo naduppai tak 20 karung nappa tuli makkeda cedde. Iya kene 20 karung tampo dua karung taduppa, pake wedding maddareke. Namaka tu ike. Iya. Makanya disebut itu di dalam Al-Quran itu, "Matsalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah." Perumpamaan orang yang menafkahkan hartanya di jalan Allah, pada ko mattanengi tauwe, siddi butir ase itaneng, menre satu pohon, dari satu pohon itu bertangkai sampai 70, bahkan sampai 100, wallahu yudaifu liman yasha, bahkan tidak terhitung. Makkuatu akkalebarakanna anu yassidakkangeng ko laleng agamana Puang Allah Ta'ala, tapi makkedai, "Matsalul ladzina yunfikuna," infak. De nakkeda sedekah. Iyako makkedai sedekah umum, iyako makkedai infak waramparang. Nah, makanya tabassumuka fi akhika laka sadaqah. Micawa-cawa cabberu ko padatta rupa tau passidekka. Iya namakanja, dega modala'na. Timue bawai gettang lao benreng. Nah, kasilolongang. Iya. Apa iyana iya micawa-cawa de to tullei tau sekke tonga iya tu. De to nagaga nalengi teppa doangeng to na tengngaga to na temmicawa toni de gaga. Iya tau makke tu palebbi miko mate neko tuwoi. Iya, tapi de to ga tau marawi makkoro di. Tuli massola pa appa timunna ko to siduppa. Iya. Iya. Ini penting saya wasiatkan ini. Cawa-cawaki, leangiti cawa-cawai, icawa-cawaki nasaba magai. Engka tu biasa napotai makkeda, "We, bessa pa yanu." Aga nalekko nasedde micawa-cawa, bessa micawa ko tasiruntu. Makko tu. Iya, nangka tau anu murah senyum, tappa mangici ko tasiruntu, tappa manyama tu pappeneddingnge, namo de gaga nalengi. Tapi iya ko passidekka, engka tu tingkatanna, ko makkedani passidekka. Ko impakna, engka passidekka kaminang mariawa. Kegana passidekka kaminang mariawa, yalengngi jolo te nappa inoko. De naga cau riawa itu. Dega gunana, dosami wedding lolongeng. Iya. Magai tujuanna passidekkae, Pak, Bu, duami. Nomoro siddi menyambung silaturahmi, yang kedua menggembirakan orang lain. Dua tu fungsinna. Jaji sisumpungi assisumpungengnge, yang kedua laipasennangi atinna te. Ampai ko yalengngi aga-aga, taiya makanja'e. Aja nasesatta nappa yaleng, ipalaiyolo, ipatujui tauwe nappa idi. Aja nakongka gaga mawari nappa kada bawammu yanu nanre mopa biasa ko makkitu. Aja. Iya. Makanya disebut itu, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Nah, itu jelas. Jadi, iya kongka gaga, Pak, Bu, usahakangi. Itu aja kuncinya. Jadi, iya kongka passidakka tu, biasa tu kata yaleng, nappa maccu monri, mana kamu nama koto tul mengilo-ngilo, temmengingi bawassa. Gitu. Itu degaga appalanna dosami, nasaba terputus silaturahmi, ijari nyawana tauwe. Sedekah nomor dua, riya. Puji riale. Ka tau melo yaceng nassumbang. Makkeda, engka appalanna? Engka, tandapi tania appala sumbangeng. Agami, appalanna menggembirakan hatinya orang. Apa makkeda Nabitta, talengngi Puang appalang tau engkae purio rennui ummakku. Nah, passidekkana nacale okkoe. Iya. Jaji, iyaro passidekkaero mario te natarimai. Iyanaro appalang. Tapi riya, tidak ada pahala sedekahnya. Pahala aga pale? Menggembirakan orang. Iyanatu ampai Nabitta yang disuruh berdoa adalah yang menerima sedekah, bukan yang memberi sedekah. Nasaba degaga tau menerima sedekah riya, yang riya itu yang memberi. Nah, jadi suruh millau doang tau mattarimae, nasaba dia tidak mungkin riya. Jadi mudah-mudahan doanya yang menerima itu dengan ikhlas, diterima sedekahnya yang riya itu tadi. Tu batena Nabitta supaya salamaki. Kemudian sedekah di atasnya, sedekah ikhlas yang rahasia. Iyana mega najama tau marawiewe. De nabilangi ko massidekkai. Iya. Kecellengangnge lalo natutu bammi matanna, nagettangi dina napatamai. Iya. Engka tau lao millau sumbangan okko bolana, lebbami goncing onro dina. Iya. Iya, toh. Kadang katala engkai goncing ka tu kulur lacie diku, engka goncinna laoni tala. Iya. Makkoro tau marawiero ko massumbang. Iya. Alhamdulillah. Iya. Iya. Makko mogaro, Bu? Hah? De. Maga memengngi. Mitauki. Maraja bata-bata memengngi. Akkeda magi naseng, aku nala manengngi. Makkedai tau panritae, iyako, itu hadis qudsi, makkedai Puang Allah Ta'ala, iyako de mubilangengnga malengngae, de to bilangekko parewakekkoe. Siapa di antara hambaku yang bersedekah dengan tidak menghitungnya, maka aku pun akan membalasnya dengan tidak menghitungnya pula. Sikanja-kanja'na passidekka makkoro. Aja nirita makkeda siaga yassumbangeng. Namo de namega, Pak, ko de to nirisseng makkeda siaga. Nappa ipalappa ati lao ri Puang Allah Ta'ala, "E Puang, De ubilangi passidekkaku, idi pampalai. Luar biasa itu. Yo poko siselli, getta menre di 100 soro sipe mattama. Getta di 50 soro sipe mattama. Kalalo natahappa, lepa ke jolo. Massele dui. Iya. Iya. Tapi sedekah yang paling tinggi, Pak Bu, sedekah yang paling tinggi yang saya dapatkan dalam hadis itu, tau massumbangnge de nissengngi makkeda niga tau nasumbang. Iyaro tau isumbangnge de to nissengngi makkeda niga sumbanga. Yang bersedekah tidak mengetahui siapa yang disedekahi, dan yang disedekahi tidak tahu siapa yang mensedekahi. Makkeda Nabitta, iya nengka ummakku mulle molai passidekka makkoewe, de naanteri ko padang mahsyar. Nasaba nappai mallala lokko padang mahsyar, nijempu, ibawako ila rafiqil a'la, polokki ro nappai patama suruga. Engka tau de nalao padang mahsyar, Pak. Yako meki lao mattajeng okko padang mahsyar, terruki lokoro. Tapi yako ciaki lokoro mattajeng, de nitimbang amala'na, tidak melewati titian siratal mustaqim, de naloi mizanullah, de to natajeng okko mahsyar. Kega? Tau massidekkai de nissengngi makkeda niga nasidekkai. Biasani massumbang de tissengngi makkeda niga tasumbang. De penengka. Lau pagguruki carana. Magampang. Ke pesantrenna gurutta macawe okkoe. Pondok pesantren Tahfizul Quran ada, pondok pesantren kitab ada. Ko Penrang, de mo de namabela. Aja mo tattekka lojo Sidrap, ko mojo Penrang macawe ke pesantrenna gurutta. Apa iya tu mati tanaiyangi. Ke pesantren gurutta Pak Suardi, Ustaz Suardi kan? Ustaz Salam, Abdul Salam. Kan ada di sini. Iya. Tatalipongi banni Pak Kiai, engka ga anak santri tau ko tu anak yatim atau fakir miskin atau de namampu ma pesantren, makkeda engka, tabe siaga pakkamajana Pak Kiai siuleng. Yako makkeda 500 sebbu, kadani talengnga nomor rekeningna pondokta, kutransferkangngi pakkamaja ko tu nanae, meka tanggungi siddi, tapi aja tapodangnga asenna jatona tapi tangnga taunna. Dan saya minta juga dirahasiakan. Selesai mati ero nanae massikola siruntuk ko pallawangengnge, de nengka nissengngi makkeda idi bantui biasa. De to tissengngi makkeda idi bantui. Madeceng iyaro nanae matu, de nirisseng makkeda idi bantui. Tidak pernah kita tahu dan dia tidak pun tidak pernah tahu. Okko pesso ri monri matu nappa mancaji syafaat. Iyo poko irita ta ibantui na madeceng, aga ipau? De tu nita deceng kene tennia iya. Kan. Masalah ni ro. Iya. Iya. Itu banyak. Kedawi manu ni anu. Makkuliah ni anu, ya moro biasa nassabari, gitu. Tapi kalau kita tidak tahu dan dia pun tidak tahu, maka itulah orang yang tidak antri di mahsyar, kata Nabi. Nasaba nappai mallaleng, makkedai Puang Allah Ta'ala napodangngi malaika, nengka ero iyanu, lao mujempukengnga, bawangnga lokko onrang kaminang matanrewe, okkopi ro matu nipatama suruga. Iyopomi ko molli anak yatim napasipulungi nappa nasoti nappa nabagiang ampello, ibalender mopa iyatu. De na langsung tama. Itu kuncinya. Makanya ulama kita dulu itu mengatakan, usahakan nengka amal rahasia. Yasengnge amal rahasia, idi'mi na Puang Allah Ta'ala. Aga barakka'na mala makkero, Pak, Bu? Itu bisa dipakai bertawassul. Nakennaki lasa, angkat tangan mana di dottoro'e. Biasaki runtu dottoro angkat tangan. Aga napau? Nasai depa gaga pabburana iya lasatta. Atau nasappa-nasappa de nulle runtu'i. Pura dida komputer de je gaga. Tapi cia matinro matatta. Kadang kata je lasaku. Yang jelas jangka nasa kade dottoro de ka normal manemmo. Ah, narekko engka lasa tidak bisa diketahui oleh medis. Assempajang sunna ni dua rakang, nappa millau do. Tapangolo ni aronna amala'ta. Eh, Puang, engka pakkasiwiang makkoe passidekkaku makkohe. Degaga uharapka kecuali pammaseta mi, Puang, tapi willauwi barakka'na Puang okko lino iya pakkasiwiakkue. tapaleppaka pole ko masalaku lasakku. Iyana riaseng bertawassul dengan amal soleh. Iya. Apa de toje tu gaga dottoro macca, Pak. Iya. Apa iya ko tollo mabbura nana di mo natanai? Iya, natanai mokki. Akkeda gatta mapeddi. Iya, dokter hewangnge mi tu aseng jago, pa de aga tau tanai sapingnge makkeda aga mapeddi. Iya ko dottoro tau de na jago. Na makkutana maneng moha. Iya. Iya kene macca ko jabanna mutanaiki burai bawang. Iya kan? Iya. Nappani dottoro e tu. De tu gaga mappasau lasa, mabburami. Makanya tu ko engka dottoro napasang pamflet ko tiolo bolana, aga naoki? Mengobati penyakit kanker, mengobati asam urat. De tu gaga naoki makkeda menyembuhkan, de gaga. Tasappani gare. De gaga. Makkedami mengobati penyakit kanker, mengobati asam urat. Iya ko puraki mabbura, na selesai tugasnya. Iya ko de nasau, na tania metto alena mappasau, Puang Allah Ta'ala mi. Jaji laoki mabbura untuk ikhtiar, minta kesembuhan kepada Allah. Jaji ko laoki rumah sakit, aja tapodangi dottore makkeda pasaui lasakku. Akkadaki millau tulungnga taburaika. Untuk penyembuhannya minta kepada Allah. Aja tasalah paham. Lao maddottoro, lao ni ko mapparessa, purani nawaja, purani senter, wili matan, masih senter, suruh mangang. Senter sumpana, ni bampa-bampa wattana nappi ale resep, nasana ladi ku 1 juta, de nasau lasakku. Na de metto lappasau dottoro, mabburami. Ini kadang kita keliru. Ini akidah, Pak. Paham ya? Ko engka pabbura nalengngi, bismillah ki. Itu sebagai wasilah aja itu. Untuk penyembuhan, nanti Allah yang sembuhkan. Iya. Makanya engka tau panrita, engka tau panrita magampang. Wae minala. Itu? Biasa ki runtu tau mabbura wae napake. Engka toje makkeda naseng sanro iyaro, tania. Iya tu yasengnge sanro, iya tu matteppu-teppue. Iya tu mangesse'e, iya tu nadoangi wae, tania sanro, tabib namanya. Iyo pui di sanro maneng, tau masanro mi mana, sanro to. Mangesse'e te sanro to. Weh, maru'e te sanro to. Tania sanro iya tu tabib. Iya ku bahasa modernna dottoro. Iya. Engka ko kopenra pangessa-ngessa. Maega. Ah, iya. Iya tu pangessa, lesse bukunna te nessa, tau polo nessa, engka memang to paddoangenna. Iya ko nessangi tauwe, itu bisa. Pada mu iya tu ko nissengi te lasanna te makkedai, meni mate yanu. Kani tanra-tanrana pole. Aja takkeda, panna to samanna tola kala mau de, ko purai naggurui tauwe nisseng. Namo dottoro, nappai nita matanta yawana matatta mabolong ai jantung iye. Nitai olina maridi nasai leper iye. Magampang nasaba pengalamannya. Makko matitu te tu nitani nasai te doccilinna makkoe engka ninga'na ai tanra-tanra mateangengi. Naisseng aja takkeda samanna alena lakala mau. Tidak, semua orang yang memahami ilmunya pasti dia tahu. Makkiro. Pada meja idi pabbalu e. Iya ko pabbalu bandike to, aha, nappai nita bandike naseng maggoro tengngana iye. Tappa naisseng. Makkiro, ahlinna to, yo pui di ipue piniri talla maggoro. Yo bukalena nisseng, pabbalu dorian nisseng to. Makkoro to. Karena pekerjaannya orang, makanya masing-masing ada ahlinya. Iya, aja tacapai padatta rupa tau. Seh, niga tau iyaro. Nani suro buraika, de, engka paddissengenna tauwe, Pak Bu. Itu ampai ko engka tau suroki kada buraika jolo, iya ko de gaga tapala. Aga kita bacangi Fatihah na tabaca. Aja kamma pulukkui timutta natarimai doatta Puang Allah Ta'ala. Makkiro, makkeda aga ni baca, magampang, pasigaru-garu. Akkeda bani, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Uniakangngi malai pabbura suratul Fatihah, lokko alena nyanu. Tabacani, "Allahumma bi barakatil Fatihah, bi syifail Fatihah, bi mu'jizatil Fatihah, bi barakatil Fatihah, bi sirril Fatihah, Al-Fatihah." Nah, tabacani, alamanengngi. Barakka'na, syifa'nya, penyembuhnya, mukjizatna, rahasianya, makanya teppu manengngi. Bi barakatil Fatihah, bi karamatil Fatihah, bi mu'jizatil Fatihah, bi sirril Fatihah, bi syifa'il Fatihah. Aja na ciddimi, tabaca manengngi. Tellau maneng iyaro, barakka'na Puang, syifa'nya penyembuhna, mukjizatna Fatihah, rahasiana Fatihah, tale manengnga untuk buraiwi. Sudah, tapalani ga? Makunru tongeng sa itu. Mega. Kamu puncomi. Makanya makanya Nabi itu suratul Fatihah kan pabbura. Cuma iya lamaneng yo na makoro bisiril Fatihah, bi karamatil Fatihah, bi mu'jizatil Fatihah, bi barakatil Fatihah, bi syifa'il Fatihah, Al-Fatihah. Nah, apalagi ibu-ibu e. Ya kongka lakkai tacai podang ada bacangi, Bu. Iya. Jadi kuncinya itu. Tapi iyako mabbicara agama ki, Pak Bu, ko mabbicara agama ki, tena tiape makkeda namo de na mega, tapi gau yang penting tulle mui pannennungeng. Masing-masing orang diberikan kelebihan dan masing-masing orang pura punya perjuangan dalam agama. Kega yaseng, pada engka tu aga-aga marejjing ijama, Pak, deceng. Engka tau pacicereng. Oh, pacicereng, cede-cede tu, macella do cilinna. Iya tau make tu amal yang paling baik adalah jangan marah. Engka to tu tau de sabbara ladde, tapi paccoddokeng. Cede-cede tapaccoddo. Iya, masija massi nyawana. Iya tau make tu amal yang paling baik dia lakukan adalah aja mucoddo. Engka tu tau liwe bessana, iya nisuro massumbang, depa iya nisuro massumbang, de gacco yoli massumbang. Engka to tau liwe sekke'na. Purani illau, illau mosi de namelo. Jaji amal yang paling bagus bagi orang yang kikir adalah sedekah. Kan makkiro. Jaji aja takkada amal yang paling baik adalah sholat berjamaah. Cocok ni amal paling baik ri sesena tau maggalungnge, mabela pole masigie. Tapi yako imang, na jama-jamanna memang. Bakkega amala kaminang marejjing. Yako pajaba, malempu. Aja tasembarang mattanda tangan. Makkiro. Iya. Apa itanai manengngi matu. Iya tu ya ampa, wae mitau ladang kapa ko jabatan. Kadang kasih jabatan, kasih jabatan. Itanai maneng, liwe rejjinna tu matu. Iya. Ciddimi jabatan, Pak, mappulo taung itanai. Iya. Makanya tu makkeda Nabitta, iya mega tama suruga matu ummakku tu tau bodoh. Iya, orang bodoh itu yang banyak masuk surga. Cocok ni, Pak. Pakkapala Korangnge ko nallupai hafalanna, okki naraka kaminang mariawa itaro, massu api pole sumpanna. Nangi okki yase'na wara mallua-lua e, massu api pole sumpanna, pakkapala Korang nallupai hafalanna. Jaji ko meki salama, aja takkapala. Apa iya muapala mallupaiwi sabbarako? Manessa maladde mariawa onrommu. Makanya makkeda tau panrita e, akkapalako matteru, namo ciddi mi aya siesso muapala, usahakan yapala, aja mutambai ko de muapalai. Iya ko limangngesso iya tu siddi aya, iyanatu siddi aya, tuli alai jolo panguppu, nappasi mutambai. Iya ko de natemma hafalammu mumate, tette ko yaseng pakkapala, nasaba muapalai Korangnge sampai engkau meninggal. Iya, aja takkeda, "Ih, matoani ramang." Maja na katuli matoa. Aja na iyaro tapake. Usahakan iya pe ko de tulle surah pendek. Surah pendek. Maka muji tu ega ayat-ayat khusus, 10 ayat pertama Suratul Kahfi. Engka to tu ayat, Pak, makanja ladde ibaca, "Laqad ja'akum." Tapala moto? Dua ayat terakhir Quran Suratul Taubah. "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Itu ayat 128, 129. Usahakan tapala iyaro. Tabaca kapitu ko rewengngi, bisa maghrib, bisa sudah asar. Tabaca tu kapitu ko subuh. Supaya de nakennaki petennana lino. De napaujaki te, de napetenna majaki tauwe. Kemudian yang kedua, de tangkalinga kareba maja. Ya kongka gaga makalelleang mi napalettukangi te, nallupai ko idi mi napodang. Kemudian yang ketiga, pappalampe sunga. Kemudian akan dituntun oleh Nabi masuk ke dalam surga. Iya, itu barakka'na. Iya, ko engka tau atama-tamang, tambaiwi tellu ayat yolona, lima ayat terakhir Quran Surat Taubah. Iya, itu ko pabbura tau atama-tamang. Ibaca bami ko wae, nappa iwerru, nappa ipittikeng matanna, nappa ipinungeng. Sisanya, ya ko tama iya tu ayae, iya tu wae pura bacangonna lima ayat terakhir Quran Surat Taubah, massu iya tu jingnge. Tidak akan jin mau tinggal di dalam tubuhnya orang yang meminum air yang sudah dibacakan laqad ja'akum itu. Iya, sisalami mattuiha. Iya. Tapi jing tongenga, tania jing mallino. Ya ko setang-setangemmi, pa engka to tu jing de natama. Magganggu lemmi. Ah, iya. Engka to tu jing saliweng. Engka to tu jing tuli paganggumi, pa idi mato makkibua. Pa mega ladde bola makkokkoe okko ilaleng kamara'na monro WC-na. Ah, alena mato tuli si anggota meti jing itu. Pa iya natama WC-na baca, "Allahumma inni a'udzubika minal khubutsi wal khaba'is." Luppa jingnge massu tama kamara'na. Kan makkiro. Kan jelas, Pak, Bu. Dari situlah sehingga banyak orang kena penyakit lain-lain. Iya to matoatta riolo tu napabela metto tu WC-na. Iya, imonri nataro. Idi makkokko ki laleng kamarae. Naonronna sisenna tu jingnge, jing aroane, jing makkunrai. Kemana no ko tilaleng kamara mandi tu, ko laleng WC. Na iya ko tamaki ni baca na iyaro paddoangenna, lupai massu, kenri lo, loki kamara. Tuli okko mani tu maccule. Iya, makanya saya wasiatkan, upasangi. WC kaminang makanja sitongenna tu posisinna, sampinna pintu tamae ko bolae. Jadi ketika kita baca doa itu, dia keluar, langsung keluar dari rumah. Makkitu posisinna kaminang makanja, tapi degaga tau taro WC ko yolona pintunna, degaga. Degaga. Nah, itu kuncinya, Pak, Bu. Makanya mengusir jin itu tidak mudah. Jadi, tapi aja tosi tuli tasalahkangi setangnge. Pada ko tamaki makko mangkalinga ceramah na cakkaruddu. Tania setan tu, malaikatmu. Pa iya tu malaika e de nagangguki, napangaruimi, nato magampang matinro karena hati itu tenang. Jaji matanra tu bola engkae malaika'na, manyameng tionri matinro. Iya tu ampai masigi e, Pak. Magi nato magampang matinro ko to tama, karena itu resonansi malaikat itu. Iya namega malaika napaturu Puang Allah Ta'ala, namaega malaika hadere, pasti magampangi matinro. Huwallazi anzalas sakinata fi qulubil mu'minin. Pasti itu. Iya, makanya kega batu nato magampang cakkaruddu. Ya ko makkatobbai tauwe, degaga. Ko jumai, pura sije rate, rate mosi makko. Nagalullu matanna, laba moi. Iya nakkeda jolo, laba sia tu. Itu karena resonansi malaikat, hawa itu. Puraki majjenne, magampang matinro tu. Mangajiki, makkumui baca dua lampa, maja tuli sigaru-garu na barisi'na. Tuli pakkuani mataki, iya, naro. Iya, mattasabbeki makoto karena memang malaikat hadir. Massikkiriki, hadir malaikat. Ya jaja takkeda setang iya, makkeda setang, na dena je uganggu, kuna tuli mu pamusalaka. Bukan setan itu, itu adalah hawa malaikat. Makanya tu ampai nasuroki Nabitta mangaji, massempajang okko bolae, supaya iyaro bolae matenna yonroi. Sisala tu ko engka bola tuli onroi mangaji, onroi massempajang, manyameng ti onroi matinro. Iya nengka bola tuli maggalereki, maggalere cia matinro, mate to massu pi lokko tarasse nappa matinro. Bola setang-setangeng iya tu. Degaga malaikatna itu. Iya. Itu kuncinya. Jadi memang dalam agama ini, Pak, jangan disalahkan itu. Makanya ulama kita mengatakan itu, makana subuh toh, sempajang subuh e uli warajinna tu. Apa magai? Siturungengi malaikae, tapi semua ibadah di situ bagus. Sempajang sunnahna ba subuh luar biasa. Rakaatanil fajr khairum minad dunya wa ma fiha. Passidekka subuh luar biasa. Dena pada ko duha ita sidekka siba ko subuh. Iyana subuh tassidekka dua kelompok malaika millau dongengngi. Iya ko duhai ciddi mani, apa menre ni ero malaika pajaga wennie. Apa iya tu malaika e iya ko assara innoi pajaga wennie, engka mopi essoe. Tamapi mangaribi e, nappa menre. Makanya ko melo ilabu matanna essoe, tabaca eppa surah, wasyams, wal lail, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Ko meloki dalle tapada wae bosie. Deni pappettu. Apa surah ibaca tu? Surah ke-91, surah ke-92, dan Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas. Iyaro? Wasyams, wal lail, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas. Iya ko massalawa ni te ko mangaribi, tabaca ni teppa surah. Insyaallah. De tu nappettu dalle. Itu seperti air hujan. Ya ko de, ya ko tapalai manyameng, ya ko de tapalai sabarani. Alabanni Korang tabaca atau HP. Namo sementara jokka ki lao masigi tabaca-baca iyaro ketika matahari mau tenggelam. 7 menne melona tama mangaribie, tabacani. Iyana salawa na tekko radio ka ko massalawa ko masigi 5 menne tu. Jadi sebelum massalawa, ko meni massalawa, ko malessiki bacai. Namo massalawa pi te tabacai. Usahakan selesai nappa battaue. Itu eppa e surah. Iya tosi narekko anak-anak massikola, mo de nalai Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, iya bami dua surah. Wasyams dengan wal lail. Itu supaya diberikan kecerdasan. Iya. Komi yalenga maccang. Ko anak-anak massikola. Tapi mega to tu anak-anak macca patakkalupammi. Iya, engka tu sikkiri'na supaya kuat ingatan orang. Tapi moto pi ko wenni. Namo me pi lao massempajang subuh ko de noto mattahajud. Iya noto na ko me massempajang subuh tasuro bacai. Ya Mubdi'u, ya Khaliq. Akkasiratu. Dikuatkan daya ingat itu. Iya. Apa lagi? Makunrume. Ya Mubdi'u, ya Khaliq. Tapi aja takkada ya Mubdi, ya Mubdi, jangan. Baca ya Mubdi'u, ya Khaliq. Mega tu sikkiri, Bu, mesti dikasih hidup. Ipatuoi. Aja dipamate. Termasuk itu ya Latif, ya ko makkeda bami ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, itu untuk kelembutan. Tapi ya ko makkedaki ya Latifu, ya Latifu, ya Latifu, itu untuk rezeki sekaligus kelembutan. Namo tu Fatihah na engka to pake, engka pake tapi tidak semua ya. Makkeda iya ko mupake mabbura Fatihah, aja mupamatei, patuoi. Kecuali kau kirimkan ke orang yang meninggal, pamatei. Tapi iya ko untuk tau tuo mupake mabbura, patuoi Fatihah. Kega se patuo? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Itu nasenna ipatuo. Aja takkeda bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, ipamate iyatu senna. Iya ku ipatuo, iyatu ipasisambungi. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyaro yaseng ipatuo. Pada miro na sikkiri ko makkedaki ya Mubdi, ya Mubdi, makkedaki ya Mubdi'u, ya Khaliq. Tapi iya ko tau mattampu, orang hamil, aja natari ya Khaliq, akkeda banni ya Mubdi'u, ya Mubdi'u, 12 ko arewengngi, 12 ko subui, supaya dia tidak keguguran. Ya ku iya tu nabaca, insya Allah tidak akan keguguran. Makkeda bammi ya Mubdi'u. Tapalani. Aja ne ditapalai bapak-bapak, pak de to tattampu. Makko. Ya miko bene tak meta podang. Kemudian saya ingin sampaikan begini. Amal yang paling istimewa, Pak, dari semua amalan yang ada, itu salawat. Salawat tu paling istimewa. Nasaba iyaro salawat e paddoangenna illau addampengeng malaeka engka lalenna. Pammasena Puang Allah Ta'ala engka to. Yang kedua syafaatna Nabitta engka to. Jadi, yako makkedaki, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad," akkaciceng, Puang Allah Ta'ala massalawa lokko ridi akka 10. Aga salawatna Puang Allah Ta'ala? Tania Allahumma salli ala ummati Muhammad, tania, tapi pammase. Naciddi bawa pammasena Puangnge genna nipake salama, apalagi 10. Yang kedua, malaikat bersalawat ke kita. Aga salawatna malaikae? Millau ko Puang Allah Ta'ala. Eh Puang, taddampengeng yanu Fulan bin Fulan yang telah bersalawat kepada Baginda Rasulullah. Kemudian yang ketiga, iyaro ibaca salawat ciceng, engka malaeka mantara ilako kiburu'na Nabitta. Iyanaro nalaporo ko Nabitta sampai. Jaji aja takkada, "Woi, reppa patu malaeka e." Maigani itu makkada, "Reppa patu malaeka e, massalawa iyanu koro, kesilo koro, nantara sing ketuci massalawa, kepata nantara." De nakkoro maknana ko tugas malaeka, padai di makkada ciddi tau lari de. Padai Telkomsel sibawa tower e. Iya ko mattalipong 100 tau mattalipong kamana tappantu lokkoro lettu, ada cahaya ke situ tembus. Itu namanya signal. Makko matitu Nabitta. Kenro-kenro te massalawa sisumpu, namo maga belana. Pasti itulah yang dilapor ke Nabi dan itulah menjadi syafaat. Nah, makanya itu salawat e pammase, addampengeng, syafaat. Makanya ya banna ro tala sikiri, Pak Budi. Aja na mega ladda sikiri ta ko, kecuali di memang yang punya sikir rutin. La ilaha illallah ibaca 166. Nappa la Allah 66. Nappa hu 77. Sikkiri'na watakkalewe, sikkiri'na rahasiae, sikkiri'na ruwe, sikkiri'na nyawae. Iyanatu napake te napake maneng. Insyaallah husnul khatimah kalau itu diamalkan. Jadi la ilaha illallah 166. Allah 66. Hu 77. De tu namarejjing iyaro. Iya ko de tulle, salawat banna. Engka tu yaseng sikir pida, magi yaseng sikir pida. Ibaca la ilaha illallah satu kali duduk, akka 71.000. 71.000 kali. Itu hampir 8 jam. Iya ko makkadaki, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Itu 7 jam 45 menit baru sampai 71.000. Itu sekali duduk. Itu namanya sikir pida. Semisal sikir pida, itu sikir pembebas. Engka tau de nadapi 71.000 na bettu atinna. Engka tau enneng mi sebbunna na bettu, engka tau 10 mi sebbu na bettu. Tapi ulama mengatakan maksimal 71.000, de pa gaga liweng iyaro. Jadi iya ko meki tembus kalbuta, mukasyafatil qulub, baca sikir la ilaha illallah 71.000 kali. Dengan satu kali duduk. Engka, dalam tarekat itu begini, Bu. Kalau diilmiahkan, ini walaupun susah diilmiahkan. Makie, iya tu wae 100 derajat na perede. Jaji namo tapallau wae limangngesso limampenni, ko de nadapi 100 derajat, de narede. Bessie iya pa naccolo ko nadapi seko sebbunna derajat, bajae maccolo ko seko derajat, ulawengnge maccolo seko derajat. Semua ada titik maksimalnya. Iyanaro atie, titik maksimalnya kalimat sikir la ilaha illallah, 71.000. Nappa wedding sibentu iyatu. Nah, ta coba-coba moi. Iya. Manyameng tu ko ramalangi, ko iktikaf ite dipake iyatu. Sikir pida. Ajenneki, assempajang sunnaki dua rakang, salawat sunnah mutlak, nappa tudang baca la ilaha illallah 71.000 kali. Iya. Makkeda tau panrita tembus iyatu. Iyanatu na tau panrita biasa makkeda maje tau biasa-biasa mi, tapi dia bisa tahu orang makkeda, "Ih, lasanna iyanu, lasa paccappurenna iyatu." Lao lalo ko mitai. Itu karena dia sudah menjalani sikir fida itu. Nah, itu. Saya kasih tahu rahasianya sebenarnya para ahli zikir itu. Iya. Ko tulle mamalkan. Iya, ta manyameng tu ko ibaca pakenge itu tasbih anue. Apa maderri matinro, cek, ko laba si, de siaga nero. Ah, itu kuncinya zikir fida itu. Kemudian, ya ko de tulle ya banna ronna salawat. Ya ko de tulle massalawat, de to na tulle istighfar e cidi na bawang. Tapalappari ni bang atitta. Aja gaga sussa, aja tabenci padatta rupa tau. Iya ko de topa tullei, aja banna takkibua dosa. De na gaccolomu iyatu. Iya, ko engka gaga makko bawani. Iya. Tulle mo. De marajing apa yopi di maraja bata-bata. Apalagi menre ko Facebook, wuh, de napaja makkomeng kemana nih. Iya. Itu makanya upasangi wasiat saya nih, Pak Bu. Tapi gaibanni salawat lokko Nabitta. Salawat Jibril, sallallahu ala Muhammad, usahakan 1000 lalenna siessoe. Iya miko paccarama, kita dianjurkan itu 10.000. Seorang dai penceramah itu mesti salawat Jibril itu 10.000. Kalau masyarakat biasa 1000. Tapi ko engka hajat ta, Bu, makanja tu baca 1000 wenni Sining, wenni Salasa 1000, wenni Araba 1000, wenni Kamisi 1000, wenni Juma matu, assempajang sunna hajat ki, nappa tabaca 1000, nappa ki millau doang. Tapasipulungi gangka siminggu, wenni Jumapi tapake millau doang. Aja tillau doang ko wenni Salasai, aja tapake millau doang ko wenni Arabai, tabaca bani 1000. Nanti sampai malam Jumat, tapake ni millau doang. Tembus iya tu. Kalau salawat Jibril 1000. Iya. Engka gaga tacinna, engka bola tabangun na cia jalan pembangunanna, iya tu tapake. Engka masigi ijama na cia selesai, iya tu tipake. Iya. Engka tana melo ibalu na cia tarala, iya tu ipake. Bola mi balu, cia tarala, iya tu ipake. Ko engka janda cia laku, iya to tu ipake. Iya. Hah? Iya. De, ko melo mopi. Iya, ini. Jadi itu yang saya wasiatkan. Iya. Jadi salawat ena, pakanjaki. De na gaga tau, Pak, iya na massalawat mote na mega salawat na lao Nabitta, insyaallah. Malomoi amateangenna, malomoi atuo-tuongeng linona, yalengngi attajang laleng kuburu, malomoi alalengenna ko suri monri. Nappani lolongengngi syafaat pole na malebbina Nabitta. Iyako dena iyaro, usahakangngi annippiki siruntu Nabitta namo ciceng. Tillaui. Tillaui matti ko meki matinro, ajjenneki, nappa tapakanjaki pakeatta, sempajang sunna hajjaki, nappa tabere sellengngi Nabitta, nappa salawaki lo Nabitta, nappa tillau Nabitta hadere. Nappa iloko ko Puang Allah Taala, "Eh, Puang, talenga kesempatan meloka mitai ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Tillau memang toi. Iya ko tillau iya wennie na depi gaga, lopi wenni pemeng. Akka 40 mitu wenninna tuli tillau, insyaallah. Ko mapaccimo iya titeng ka hadere. Iya miko de nengka tillau inappa makkedaki maje de gagai, idi salah. Pada mi Pak Bupati tundangi cica de nahadere, undang yang kedua, ko de nahadere, undang yang ketellu, akka 40 mi atu talleng undangan, kani hadere. Makko mati tu Nabitta, undang setiap waktu, setiap kita mau tidur. Makanya makkeda mursyid kai mengatakan, iya ko de nengka muannippi siruntu Nabitta, berarti de mitu molli. Iya ko tuli molli mui Nabitta, insyaallah. Iya ko tannia alena hadere, engka tau napitakko makkeda iya mulaui. Dari situ kita minta amalan, baru dia bisa mimpi ketemu Rasulullah. Itu kuncinya, Pak. De tonna marajing. Yang penting hati kita bersih. Insyaallah. Maka itu panrita aja mau cai gangka 40 essona. Iya, opo idi ka 40 macai siesso. No? Tulle ga de ta macai 40 essona. De, nasaba akka 40 ki siesso macai. Iya. Nah, ini yang agak berat ini ya. Iya. Banyak, banyak hal. Komiki lolongeng syafaat Nabitta. Kemudian penutup. Oh, penutup iya. Iya pale ko de tulle mala iyaronna, engka nasikkiri, tabaca ko puraki massempajang parellu. Iya ko de na iya manenna sempajang parellue, subuh nabawa sibawa mangaribi. Tasebbena malaika. Maponcomi tu, subhana zil mulki wal malakut, subhana zil izzati wal jabarut, subhanal hayyil ladzi la yamut, subbuhun quddusun rabbul malaikati war ruh. Tabaca. Makkedai Nabitta, nigi-nigi baca sikiri'e, namo pada eganna busawae ko tasi'e dosana engka tu naddampengi Puang Allah Ta'ala. Kalau dia melakukan kesalahan, maka Allah tidak akan menghapuskan amal baiknya. Iya, tabaca iyaro, tasebbena malaika. Subhana zil mulki wal malakut, subhana zil izzati wal jabarut, subhanal hayyil ladzi la yamut, subbuhun quddusun rabbul malaikati war ruh. Tapalani. Depa. Marejjito. Iya ko de gaga tulle mapala talloe pamatu tala. Iya. Sebenarnya kenapa itu ada di kitab Maulid. Engka ro wita dipa nagattu tauwe. Sitongenna iyatu nappagguruang tu tau panrita hikmae, makkeda iya kongka maddui laibacakan maulid sempurna sekaligus salawat, iyaro die tala tapasigaru iyatu dita koe bolae. Edena laijittu die kongka dipura ibacang maulid itu sempurna. Iya, tapi ibacakan maulid, dena salawat bawang. Iyanatu ampai kongka mabbarasanjiki okko bolata, palennaki di, kalau ada air buka penutupnya, diniatkan untuk barakahnya. Nasaba hadere itu nurna Nabitta. Nasaba makkeda Nabitta, "Saya ada pada nur setiap hamba." Ah, makkitu sitongenna barakka'na iyaro di empai gattung, deni gattung bawang tu. Iyatu tau matoa riolo engka maneng tu maknanya, Bu. Namo tu pakeang engka maneng to maknana. Biasa tu bahas pada mi makkunraie. Iyaro idi ulawengnge, Bu, de tu gaga makkali pita kecuali ya he, ciccingnge. Anting-anting makkali cubbu. Gelang makkali cubbu. Rante makkali cubbu tu. Pita ga antingnge? De. Okkoe allongnge? De to, nasaba aurat maneng. Kega be pita? Okkoe mi limae, karena ini yang bicara. Makanya itu perhiasanna makkunraie pita, iya mi okkoe limanna. Leher kan aurat, talinga aurat, pergelangan aurat. Makanya tatutup maneng. Yang kelihatan cukup di sini. Makanya itu simbol. Ya ko ciccing anak lima berarti itu tidak ada, itu masih bersih. Wanita yang tidak ada yang mengkhitbah itu cincinnya di jari manis. Alasannya jari kelingking. Iya ko jari manis, iya berarti orang sudah menikah. Tongka lakkainna, makanya hitam itu bali mana makkunrai, oh, tongka lakkainna iya. Iya ko tengah, janda. Magai, Bu? Iya ko pajjello'na berarti sudah ada yang melamar, tapi belum akad. Makanya itu tau matoa riolo nasampe ro matami tu limanna makkunrai nissengngi. De naganggui. Yo makkunrai makkokko napacicci mana limanna. Onro tona malasa ulu te janda gaji duda kaja. Kan tidak menjadi manessa. Itu simbol. Pada mi itu baju tokkoe, iya namacella tau matoa, warna ungu janda, warna kuning anak dara. Manessa tu. Kan jelas itu. Dari dulu itu, Pak, Bu. Cuma nak monri to mana tu pasti garu-garu. Ya kan, makin. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.